Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Nyumba muno ndi mwa Mulungu. Tikalowa mu church, a church building iliyonse, kandi yaudzu, kandi yotani, as long as imachitika mapemphero, imeneyo ndi nyumba ya Mulungu. Lero tikuchita chaka cha Kachisi wamkulu wa Laterano Basilica ku Rome, amene amayimirira umodzi wa Khristu, amene amatikumbutsa kuti church iliyonse tizipatsa ulemu chifukwa ndi nyumba ya Mulungu. Koma koposaposa chaka ichi cha lero chimatikumbutsa kuti matupi athuwa ndi kachisi wamkulu wa Mulungu. Timayimala bwanji kachisi athuyi? Mawu oyamba akuchokera m'buku la mneneri Ezekiel mutu wa 47 ndi 1 kulekeza 2 kudzawerenganso 9 kulekeza 12. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mrs. Clara Chamba kuchokera ku St. Peter's Cathedral mu Diocese ya Mzuzu. Ndipo salimu yathu salimu namba 46 ikuti komatu kuli mtsinje wa moyo umene mifuleni yake imasangalatsa anthu okhala mu mzindamo. Tikuyenera kuti mtsinje wa moyo wathu ukamafulowa, mtsinje wa moyo wathu ukamasefukira uzisangalatsa anthu. Madalitso anga akamasefukira azisangalatsa anthu. Ena madalitso athu akamasefukira timakwiyitsa anthu chifukwa cha kunyada nkhwizi ndi kudziyenereza. Ndipo mawu athu achiwiri achokera mkalata yoyamba ya Paulo yolembera Akorinto mutu wa 3 ndi 9 kudzawerenganso ndi ya 11 kulekeza 16 ndi 17. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi Mr. Matthews Tebulo kuchokera ku St. Peter Creva Mwanga Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo mthenga wathu wabwino ndi monga adalembera Yohane Oyera mutu wathu ndi 13 kulekeza 22. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi ECM. Tiyeniso abale ndi alongo tisinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu a buku la Ezekiele. Tsono munthu uja adabwerera nane ku chipata cha ku nyumba ya Mulungu. Ndidaona kasupe akutuluka kunsi kwa chiwundo cholowera ku nyumba ya Mulungu chakuvuma. Poti nyumbayo inali yoyang'ana kuvuma. Kunkayenda madzi kunsi kwa chipupa chakumwera cha nyumba ya Mulungu, chakumwera kwa guwa. Adanditulutsira pa chipata chakumpoto, nazungulira nane panja pake mpaka ku chipata chakunja choyang'ana kuvuma. Ndipo ndidaona madzi akutuluka chakumwera kwa chipata. Tsono munthuyo adandiwuza kuti madzi amenewa akupita ku chigawo chakuvuma cha dziko kutsikira ku chigwa cha Araba. Potsiriza pake akakathira nyanja yakufa imene madzi ake ali oyipa. Madziwo adzakoma. Kumene mtsinje ukuyenda, cholengedwa chilichonse chidzakhala ndi moyo, nsombanso zachuluka. Pakuti madzi amenewa amapita kumeneko kuti akometse madzi anzake. Ndipo kulikonse kumene mtsinje ukuyenda, zonse zidzakhala ndi moyo. Pambali pa mtsinjewo, pa gombe lililonse, padzakhala mitengo yobereka zipatso za mtundu uliwonse. Masamba ake sadzafota, ndipo zipatso zake zidzakhala zosalekeza. Izi zabereka mwezi uliwonse chifukwa madzi ake ndi ochokera ku nyumba ya Mulungu. Zipatso zake anthu azidzadya, ndipo masamba ake azidzachita mankhwala. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri.
Mawu a nkalata yoyamba ya Paulo woyera kwa Akorinto. Komabe ife ndife ukhaokha ogwira ntchito ya Mulungu. Inuyo ndinu munda wa Mulungu, ndinunso nyumba ya Mulungu. Popeza kuti Mulungu adachita kundituma, ndidakhazika maziko monga mmisiri waluso, ndipo wina akumanga pa mazikowo. Koma aliyense adachenjera pomanga. Pajatu palibe maziko enanso amene wina aliyense angathe kukhazika, osiyana ni maziko amene alipo kale. Mazikowo ndi Yesu Khristu. Kodi inu simuziwa kuti ndinu nyumba ya Mulungu, ndipo kuti Mzimu wa Mulungu amakhala mwa inu? Ngati wina aliyense awononga nyumba ya Mulunguyo, Mulungu nayenso azamuwononga ameneyo. Pakuti nyumba ya Mulungu ndi yopatulika, ndipo nyumbayo ndinu amene. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Yohane oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wathu ndi Matthew 13 kulekeza 22. Itandikira nthawi ya Pasaka, chikondwerero cha Ayuda, Yesu adanyamuka kupita ku Yerusalemu. Kumeneko adalowa nyumba ya Mulungu napeza anthu akugulitsa ng'ombe, nkhosa ndi nkhunda. Munalinso anthu osinthitsa ndalama. Apo Yesu adapanga mkwapulo wa zingwe nayamba kutulutsira onse kunja pamodzi ndi nkhosa ndi ng'ombe zawo. Adagubudula matebulo a osintha ndalama aja nawamwazira ndalama zawo. Ndipo adalamula ogulitsa nkhunda aja kuti, izi zitulutseni muno. Nyumba ya Atate yanga musayisandutse nyumba yochitiramo malonda. Ophunzira ake adakumbukira malembo aja kuti, changu chomwe ndimachitira m'nyumba yanu chidzandiphetsa. Pamenepo akuluakulu a Ayuda adamfunsa kuti, kodi mungationetse chizindikiro chotani chakuti muli ndi ulamuliro pa zimenezi? Yesu adawayankha kuti, gwetsani nyumba ya Mulungu ino, ndidzayimanganso pakapita masiku 3. Apo iwo adati, nyumba ya Mulungu idatenga zaka 46 kuti ayimange, tsono inu nkuyimanga masiku 3 chabe? Koma Yesu ankanena za thupi lake mophiphiritsa pamene adatchula za nyumba ya Mulungu. Iye atauka kwa akufa, ophunzira ake adadzakumbukira kuti adanena zimenezi nakhulupirira malembo ndiponso mawu onse amene adanenedwawo. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Nthawi zonse tikamawerenga mawu amenewa a Uthenga wa Yohane, makamaka pamene Yesu akupanga cleanse the temple, kuthamangitsa ogulitsa malonda osinthitsa ndalama azibwana nyumba ya Mulungu, ndimakumbukira Father Makande, Gracious Makande, amene ndi judicial vicar akuzomba diocese. Abweranso pompano pati yankhule na Ambuye masabata akubwera 2-3 zili mkati ndithu. Anali bize pakatipa ndi zina za mumpingo. Koma tsopano abwereranso mchimake. Ndipo umodzi mwa ulaliki wawo umene mpaka pano ndi wamphamvu kwambiri adanena kuti, izi zitulutseni muno. Polingalira za mawu amene tikusinkhasinkha tsiku la lero ndi chaka cha lero kuti tiyeretse nyumba ya Mulungu, m'matchalichi tisamachite zibwana, m'maparishi tisamachite zibwana, koma koposaposa matupi athuwa ndi nyumba ya Mulungu. Nde Father Makande ankatifunsa mafunso amanena kuti, ifeyo ndife nyumba ya Mulungu, koma nyumba yanji ya Mulungu ya mwano? Ndi amanena kuti zimenezo zitulutseni. Akuti nyumba yanji ya Mulungu ya uve zitulutseni zimenezo. Nyumba yanji ya matama zitulutseni zimenezo. Nyumba yanji ya Mulungu ya ulensi zitulutseni zimenezo. Nyumba yanji ya Mulungu ya nsanje zitulutseni zimenezo. Nyumba yanji ya Mulungu ya kuba, ya katangale zitulutseni zimenezo. Adapereka zitsanzo zambiri. Ambuye Yesu akunena kuti izi zitulutseni muno. Ndipo akukoza mkwapulo, ndikumakwapula anthu, kukwapula osagawa maswiti ayi kapena mabisiketi, kunyapula wina aliyense amene amachita malonda, kuchita zinthu zosayenera nyumba ya Mulungu. Kodi nyumba ya Mulungu ndi ndani?
izi zituluseni muno. Ndimafuna ndipemphe aboma pamene papo izi zituluseni muno, zituluke. Kugawana anthu ndikudya ngati akudya makata kapena kuti ana mwachita kuaphatulira kamba puffs ndikumunjika mbale ndikumatafuna akutafuna ndalama kubwira. Akuluakulu amene achita zimenezi mbomali inu ya boma amenewa atuluke. Thupi ili ndingane kuti ndi nyumba ya Mzimu Woyera. Nyumba ya Mzimu Woyera kuma yakuba, nyumba ya Mzimu Woyera koma yosakhulupirika, nyumba ya Mzimu Woyera ya miseche, nyumba ya Mzimu Woyera ya makani, nyumba ya Mzimu Woyera ya mwano, nyumba ya Mzimu Woyera yoderera yozimva, nyumba ya Mzimu Woyera yakuba ndalama za COVID-19. Izi zituluseni muno. Koma tikunena pano kunena kuti lero tikuchita chaka cha church yaikulu imene timanena kuti the dedication of the Laterano Basilica komwe ku Roma uko. Ndipo chachikulu chimene chikutikumbutsa pochita chaka ichi nchonena kuti true worship is cleansing of our hearts. Kupembedza kwenikweni ndikuyeretsa mitima yathu. Tisayiwale kuti church Kachisi imene ya Laterano komanso machalichi ena onse amayimirira umodzi wa Khristu. It is the spiritual home of all people of God. Tisayiwale mbiri kuti Ambuye Yesu atauka kwa akufa, ophunzira pang'ono ndi pang'ono mpingo ndi kumakula. Akhristu adaletsedwa kumakapemphera limodzi ndi Ayuda kumakachisi kumasinagoge yawo. Christians after the resurrection of Jesus were prohibited from entering the temple at Jerusalem. Sipokhapo ayi ambiri adayamba kuzunzika. Inu mufuna mutiwonongere chipembedzo chathu, mufuna mupange contaminate the Jewish religion. Choncho amene amakhulupirira Yesu Khristu ndi chipembedzo chatsopano chikhristucho amazunza mwa njira yosiyanasiyana. Mkatikati mwa kuzunzika anthu aja adayamba kubalalika kupita malo osiyanasiyana. Timamva kuti ena adafalikira ku Ponto, ku Kapadokia, ku Frigia, ku Atene, ku Mesopotamia, madera osiyanasiyana anthu anali kupita ku Rome. Anali kupita madera osiyanasiyana kukalalika mthenga wabwino koma chifukwa chakuthawa kuzunzika. Limene lija timati tchimo lopatsa mwayi. A blessing in disguise. Their persecution only acted as a stepping stone of growing the church. Ndiye ku Roma akhristu pamene anali kuzunzika tikumbukire kuti mafumu osiyanasiyana anali kuwazunza akhristu amene amapezeka mu mzinda wa Roma kuti azipembedza iwo. Ndipo timakumbukira kuti mfumu ina Nero mpaka idafika poti idakhazikitsa lamulo lina limene linazunza kwambiri akhristu amanena kuti non ricete esse Christianos. It's illegal to be a Christian. Sikololedwa kukhala mkhristu. Komano patabwera fumu ina pamakhala ngati kaufulu pang'ono, ibwere fumu ina kwazunza. Timamva mukawerenga history kuti mpaka akhristu adapanga dug underground tunnels mmene amapemphereramo. Basi makatacombs kukumba pasipa kuti asamaonekere poyera chifukwa zinali zosaloledwa kupembedza monga tichitira masiku ano. Machali changoti mbwe zoti tilimo anthu folo koma maspeaker anthu osagona kwasi. Yeah, we can behave better. Anthu achauta anzanga, we can do better. I'm not saying tisamampembedze Mulungu monyadira mmene timachitira, but we can do better. Mukawalemo, we can do better. Osati maspeaker anthu kulephera kugona. No, we have to pray. Also people have to rest, to be freshened kuti mawa akagwira ntchito achauta. Osati noise pollution pena paliponse izitangokamba. Koma tunena kuti ifeyo tikupanga izi ifo tili ndi ufulu. Akhristu padzana samaloledwa. Tsono muchaka cha 1313 tisayiwale kuti mfumu ija imene inali favorable toward the Christian faith imenenso idakalowa ngakhale chikhristu, Constantino adawalola akhristu kuti ayambe kupembedza chikhristu poyera. Ndipo anamangira machechi osiyanasiyana. Until then kupembedza kwa akhristu sikunali kololedwa pambalanganda. Christians used to pray in private. Nde Constantino adapereka nyumba yake kwa apapa Mitiads kuti izigwiritsidwa ntchito ngati nyumba yokhalamo iwo apapa komanso ngati residence yawo, kuti ku residence komanso ngati church yopemphereramo. Ndipo mchaka cha 324 Papa Sylvester woyamba adayiyeretsa, adayipanga rededicate, adayipanga consecrate nyumba imeneyi ndi church imeneyi. Kuyambira pamenepo mapemphero osiyanasiyana mwa uneneri wa Yohane Mbatizi
komanso Yohane mpostoli mfalitsi wa Uthenga Wabwino anali kuperekedwa m'nyumba imeneyi. N'chifukwa yake imatchulidwa kuti St. John Lateran Basilica. Monga ndanenera, nyumba imeneyi ndiyofunikira chifukwa ndi chechi yoyambirira, ndi chechi yayikulu kwambiri, ndi chechi imene imathandizira umodzi wa Khristu. It's the home of all nations. Imapereka uthenga onena kuti nyumba mwa Mulungu ndi mwa wina aliyense. Pasapezeke m'maparishi momwe pozomaletsana kulowa m'maparishi, wina aliyense nkatukumeni, wina aliyense amene akudzimva kuti kafuna akapange ma devotions ake aziloledwa m'machechi, mu parish church ina iliyonse, chifukwa chechi yayikulu ya ku Lateran imatikumbutsa zimenezo. Nanga zimene tingatenge tsopano ziwiri zitatu pamene tikunyadira za chaka chimenechi cha St. John Lateran Basilica ndi chani. Choyambirira nchonena kuti timasonkhana m'nyumba ya chauta kuti tikhala amodzi. Ife amene timasonkhana m'maparishi, m'masubstations, m'mastations, m'miphakati, cholinga chathu tizikumbukira kuti ndife amodzi. N'chifukwa yake mneneri Ezekieli watikumbutsa kuti mu tempile ya chauta, tikawerenga Ezekiel 47 uja mawu athu oyamba, mu tempile ya chauta kuti mumachoka madzi. Ndipo madzi amene akamatsikirira mziundo amasungunula madzi ena onse oyipa ndi kumayeretsa ndi kumasandutsa flesh, ndipo zamoyo zimakhalanso ndi moyo. Zomera zimatsiriridwa ndi madzi amenewa. Kutanthauza kuti ife amene timasonkhana nyumba ya chauta tiziflowa monga amachitira madzi apadzanaja, tiziflowa ndi mtendere, tiziflowa ndi refreshing the society. Osati ife amene tikuchoka chechi nde gowani kusakhululukira anzathu. Ife amene timapembedza chauta na amayimba nyimbo nde gowani kusunga mangawa. Ife amene timalowa mkachisi, timalandira Eucharistia tsiku ndi tsiku la Mulungu lina lililonse, kumampembedza kuti Mulungu atiyeretse, kuti Mulungu atipatse mtendere, ndi amene tikulephera kudzetsa mtendere mwina kwa anzathu. Ayi. Our waters amene timakapanga tap from the flow of God's goodness azipanganso flow kwa anthu ena mu society imene timakhala. Tiziti tikamwa madzi amenewa tizipangitsa ena to sprout with goodness, with peace, with justice. However, because of sin, timalephera kuonetsa mtima osamala kachisi amene ndi mitima yathu. Mapeto ake tikugulitsiramo malonda osiyanasiyana. Padzana amagulitsiramo ng'ombe, amagulitsiramo mbuzi, amagulitsiramo nkhosa, ena amasinthamo ndalama. A St. Patrick's Choir 2 adayimba nyimbo, Yesu athamangitsa afarisi, ochita malonda mu tempile, ino si nyumba ya malonda, ndi nyumba ya Yawe. Anthu ambiri lero tikugulitsa malonda mu nyumba ya Ambuye, ino si nyumba ya malonda, ndi nyumba ya nde pali malonda osiyanasiyana. Tikugulitsamo nsanje, tikugulitsamo mbombo, tikugulitsamo katangale. Mu nyumba mwa Mulungumo ena tikugulitsamo chidani, ena tikugulitsamo nkhwizi, ena tikugulitsamo migawiko. Zitulutseni mu nyumba ya Mulungu simochitira malonda. Mwa ife muzituluka umodzi, mwa ife muzituluka kukhululuka, mwa ife muzituluka mtendere, mwa ife muzituluka chimvano. Tikatero tidzalemekeza bwino the Lateran Basilica. Nyumba ino ndi ya chauta, matupi athuwa ndi nyumba ya Mzimu Woyerayo. Tikuzilemekeza bwanji? Ambuye tithandizeni tsiku la lero pamene tikukondwerera the Lateran Basilica kuti matupi athu omwe asanduke kachisi wa Mzimu Woyera. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.